vamos a hacer una introducción a la unidad de integrales indefinidas. En primer lugar, consideraremos el concepto de primitiva de una función o también llamada antiderivada. Vamos a definirla. Se llama primitiva de una función f de x en un intervalo de su dominio a la función f de x, tal que su derivada es igual a f de x. En símbolos, f mayúscula es primitiva de f si se cumple que la derivada de f coincide con f. Aclaramos la notación de la función y de su primitiva. Si escribimos a la función original con f minúscula, entonces a la función primitiva la escribiremos con mayúscula. Por ejemplo, f igual a seno de x es una primitiva de f coseno de x, pues su derivada, f', es coseno de x. F de x igual a x al cuadrado es una primitiva de f igual 2x, pues su derivada es igual a 2x. F igual al logaritmo natural de x es una primitiva de f 1 sobre x, pues si derivamos a f, nos da por resultado 1 sobre x, que coincide con la función original. Ahora bien, la derivada de x al cuadrado más 3 es 2x. La derivada de x al cuadrado menos 2 es 2x. La derivada de x al cuadrado más 3 medios es 2x. La derivada de x al cuadrado menos pi es 2x. Y en general la derivada de x al cuadrado es 2x. Estas funciones encerradas entre paréntesis son primitivas de la función 2x. Pero, ¿cuántas primitivas de la función 2x existen? Y existen infinitas primitivas de la función 2x. ¿Y cuál es la diferencia entre estas primitivas? Un término independiente, una constante. Por lo tanto, si f es una primitiva de f de x, entonces f de x más c es una primitiva de f de x, en la cual c es una constante. Entonces, en la expresión f de x más c, reunimos a las infinitas primitivas de la función f. Enunciamos el teorema fundamental del cálculo integral. Dos primitivas de una misma función difieren en una constante. En símbolos, si f y g son primitivas de f, entonces f menos g es una constante. La diferencia entre f y g es un valor constante. Bueno, lo vamos a demostrar solo aplicando la definición de primitiva. Decimos, si f es primitiva de esta función f, entonces su derivada coincide con f de x. Si g de x es primitiva de f de x, entonces su derivada es f de x. Observemos estas dos igualdades. Los segundos miembros son iguales. Entonces podemos igualar los primeros miembros y escribir f' de x es igual a g' de x.
o sea, la igualdad de las derivadas de f y g. O escribirlo igualado a 0, la diferencia entre las derivadas f y g es igual a 0. ¿Y acá qué tenemos? Tenemos la diferencia de dos derivadas. Sabemos entonces que la derivada de una diferencia es igual a la diferencia de sus funciones derivadas. Entonces puedo escribir que la derivada de f menos g es 0. La derivada de una expresión es 0, pero si la derivada de una expresión es 0, es porque esa expresión es una constante. ¿Por qué? Porque la derivada de una constante es 0. Y así tenemos demostrado el teorema fundamental del cálculo integral. Definimos entonces qué es una integral indefinida. Por empezar, su símbolo. Este es el símbolo, que es el de una S estilizada. Y expresamos, si f mayúscula es una primitiva de f, se llama integral indefinida de la función f al conjunto de las infinitas primitivas de la función expresado como f de x más c. Miremos esta expresión. En el primer miembro aparece el signo de la integral, la función integrando y la diferencial de x. Esto resulta igual, miramos el segundo miembro, a la función primitiva f de x más la constante de integración. Aclaramos que la expresión diferencial de x, que figura en el primer miembro de esta igualdad, es imprescindible que figure en la integral, pues reconoce de esta manera cuál es la variable de integración, en este caso x. Miremos la interpretación geométrica. Tenemos una serie de curvas representadas, que son las curvas de las funciones cuadráticas que trabajamos anteriormente y que pertenecen a la familia de curvas que se obtienen por desplazamiento vertical de la función x cuadrada. Son todas primitivas de la función f de x igual 2x. Y todas las funciones primitivas tienen la misma derivada. Y para un mismo valor de x, las rectas tangentes tienen la misma pendiente. Por ejemplo, en este caso, donde están representadas rectas o porciones de rectas tangentes a la curva, en x igual 1. Bueno, en x igual 1 las curvas tienen recta tangente con pendiente igual a 2. Por eso se ven las rectas tangentes paralelas, o sea, con la misma pendiente. Presentamos las integrales inmediatas, llamadas así porque para resolverlas no hace falta ningún procedimiento diferente de resolución. Solo tener en cuenta la definición de integral indefinida. En primer lugar tenemos la integral de una potencia, integral de x a la n diferencial de x, que es igual a x a la n más 1 sobre n más 1 más c. ¿Por qué? Porque si derivamos este resultado, encontramos n más 1 por x a la n sobre n más 1. Al cancelar n más 1, aparece como resultado x a la n, que es la función integrando.
La integral del coseno de x diferencial de x es seno de x más c, pues si derivamos seno de x, encontramos coseno de x. La integral del seno de x diferencial de x es menos coseno de x más c, pues si derivamos esta expresión, llegamos a seno de x. La integral de 1 sobre coseno cuadrado de x diferencial de x es la tangente de x más c, pues su derivada es 1 sobre coseno cuadrado de x o secante cuadrado de x. La integral de 1 sobre x diferencial de x es igual al logaritmo natural de x más c, pues su derivada es 1 sobre x. La integral de e a la x diferencial de x es e a la x más c. Su derivada es la misma, e a la x. Anunciamos las propiedades de las integrales indefinidas. La diferencial de una integral indefinida es igual al producto de la función integrando por la diferencial de la variable independiente. Esta es la expresión. Diferencial de la integral de f de x diferencial de x es igual a f de x diferencial de x. Ejemplo, la diferencial de la integral de x al cubo más 2x diferencial de x es igual a x cubo más 2x por diferencial de x. La derivada de una integral indefinida es igual a la función integrando. Esta es la expresión. O sea, la derivada de la integral de la tangente de x diferencial de x es igual a la tangente de x. La integral indefinida del producto de una constante por una función es igual a la constante por la integral indefinida de la función. Esta es la expresión. Integral de k por f diferencial de x es igual a k por la integral de f por diferencial de x. Ejemplo, la integral de menos 3 por el seno de x diferencial de x es igual a menos 3 por la integral del seno de x diferencial de x igual a 3 por coseno de x más c. Y por último, la integral indefinida de la suma algebraica de un número finito de funciones es igual a la suma algebraica de las integrales indefinidas de cada una de las funciones. Es decir, la integral de la suma de f más g menos h diferencial de x es igual a la integral de f más la integral de g menos la integral de h. Por ejemplo, si nos presentan para resolver la integral de x más e a la x menos 1 sobre x diferencial de x, tenemos, repartiendo la integral a cada uno de los términos de la suma algebraica, la integral de x diferencial de x más la integral de e a la x diferencial de x menos la integral de 1 sobre x diferencial de x, que va a ser igual a x al cuadrado sobre 2, que es el resultado de la primera integral, más e a la x, que es el resultado de la segunda integral, menos logaritmo natural de x, que es el resultado de la tercera integral, más, por supuesto, la constante de integración.